dizinin heyecanını yaşıyor. Şimdi şöyle, biz bu sezonu bence tüm oyuncular olarak, yeni gelenler haricinde geçen seneden kalanlar, yeni diziye başlıyoruz gibi. Yani sanki ilk bölümümüz gibi hissediyoruz aslında. Çünkü her şey değişti biliyorsunuz. Yönetmenimiz değişti, senaryo ekibimiz değişti, oyuncular, inanılmaz bir kadro geldi, yeni, çok güçlü. Her şey, tüm hikaye aslında tamamıyla değişti. Yine özümüze bağlı kalıyoruz. Yine aslında mücadelemiz adalet arayışı. Ama bambaşka bir şekilde sürüklenecek bu sene. Sibel ona çok şey öğretmiş. Dürüst olmam gerekirse ben cesareti ondan öğreniyorum. Gerçekten kendim cesaretliyim diye düşünürdüm. Cesur bir kızım derdim ama Sibel inanılmaz yani. Aile ve sevdiklerin söz konusuysa hiçbir şey mesele değil. Ve yeni sezon. İzleyiciyi neler bekliyor yeni sezonda? Ama bu sene maalesef, bu sene çok farklı. Belki Gen 1 Baat. Genuine Baat. What does that mean? It means you said the right thing at the right moment. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Boğatala. Boğatala is muazzam, harika, muhteşem. The next one is Kıyasinay. Kıyasinay. Kıyasine. Ne haber dostum? Nasıl gidiyor? In Turkish. Sinonay. Sinone. Sinonhe. Bey iyi gidiyor. İyi. Her şey yolunda. Jobatay. Jobate. Aynen öyle. Jobate. Jobate. Yes, the next one is Cugar. Cugar. Yalandan iş çevirin. Öylesine bir şeyler yapmak istedin, yaptın yani. That means a lot. Okay, the next one is Ayate Çagaya. Ayate Çagaya. Ayate Çagaya. Ayate Çagaya. What does that mean? Geldim, gördüm, yendim. The next one is Cheetah. Cheetah. What does that mean? Yeah, I know this word. It's champ. Interesting. Cheetah is champ in Pakistan. Interesting. Yeah, I like this word. It's my number one word. Cheetah.